Ministru Obra Públika Samuel Marçal akompaña ho Vise-Prezidente Asuntu Parlamentár Adérito Hugo, Prezidente BEI Timor-Leste Gustavo da Cruz, inaugura projetu bee moos iha suku Maubisse Vila, postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro. Ministru Samuel Marçal hateten agradese tebes ba povu Maubisse nia pasiénsia durante ne'e, tanba maske dezenvolvimentu la'o tarde, maibé iha esperansa nafatin ohin loron hahú hakat neineik konsege asesu ona ba bee moos. Iha tinan ida-ne'e nia laran maka ita tinan 2024-25 maka ita foin halo implementasaun, balu konsege konklui ona, balu iha hela prosesu nia laran, balu foin maka hahú tender, ne'ebé ha'u husu ba ita hotu-hotu ninia pasiénsia nafatin. Hodi fó tempu ba ita ninia governu hodi halo sá maka halo planu, prepara planu ba ita hotu-hotu. Prezidente BEI Timor-Leste Gustavo da Cruz hateten projetu bee moos ne'ebé halo inaugurasaun ne'e, konstrusaun hahú iha tinan kotuk tuir kontratu termina fulan neen, maibé tanba hasoru difikuldade oioin iha mudansa klimátika nune'e foin finaliza tinan ne'e. Projetu ne'e la'o iha 2023, ita-nia target ne'e projetu bele finaliza iha fulan neen, maibé iha dezafiu lubuk ida ne'ebé ita enfrenta, to'o ohin ita bele finaliza. Projetu ne'e rasik iha pakote rua. Projetu rua ne'e, ho monta, ba projetu ne'e gasta orsamentu Estadu ho montante cerca de 642 mil tal. Projetu ne'e hodi finansia ita-nia populasaun hamutuk 2760 populasaun, ho xefe de família hamutuk 460 xefe de família. Hosi projetu ne'e, ita iha tanke rezervatóriu boot rua, ho kapasidade 150 litros, 150 metros cúbicos, ho ita-nia tanke ne'ebé para hodi halo redús presaun bee nian hamutuk hitu, ho ninia kapasidade 20 metros cúbicos. Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Manuela Carmo Bucar Corte-Real hateten, lori komunidade Ainaro nia naran hato'o agradese tebes ba membru governu sira-nia prezensa tanba hakat ba Ainaro hamutuk halo inaugurasaun bee moos ba komunidade ne'ebé hein kleur ona. Ami Maubisse hakarak agradese, tanba ita bele ona konsumu bee moos ne'ebé mak mai SBTL oferese. Hakarak mós hato'o ami-nia espresaun kontente, felisidades. Tanba durante ne'e, kestaun ne'ebé bee moos ne'e, ami hanesan prezidente autoridade, ami sempre simu hela de'it preokupasaun komunidade sira-nian, bee la iha, ami labele halo buat ida. Maibé kuandu bee mai ona, ha'u fiar katak atividades ekonómikas, sosiál ne'e seguras di'ak liután. Tuir nia, aleinde bee moos apoiu atividade ekonomia komunidade, ajuda mós atividade sira seluk hanesan turizmu, tanba hotu-hotu hatene Maubisse nu'udar fatin turizmu, maibé turista sira ladún vizita tanba falta bee moos, no ho bee moos ne'ebé iha espera ba oin atrai turista barak vizita iha Maubisse. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.